Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˇ laˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi piˇ laˇ pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve lehˬ, 2025 hk'awꞈ January ha pa 15 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'a leh, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 13 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, a shu yawˇ ca g'a ve mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ leh ha lehˬ ha k'a caˇ chehˇ dawˬ chehˇ cawˇ ve yoˬ. Chi lehˬ, G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ha lehˬ ha k'a chehˇ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chi htaꞈ k'awꞈ ponˬ veu leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo taw naˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi ve awˬ, ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ beˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ to cawˬ ve, nyi ma cawˬ ve, co ha cawˬ ve, chi pa taw awˬ to cawˬ ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ, ha lehˬ ha k'a te chehˇ taˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ co zuhˬ ha zuhˬ awˬ ha hk'awꞈ g'a chehˇ leh ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Maˇ paw la sheˍ kaꞈ suh ve le, yaˇ ehˉ lehˬ yawˇ awˬ pon leuˉ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ beuꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ taˍ ve tiˉ k'o, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ 3:13 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shu yawˇ ca g'a ve mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ leh ha lehˬ ha k'a caˇ chehˇ dawˬ chehˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ kanˉ te ve, hpu shi ca ve, ca kaꞈ ca ve hk'e le g'a kaꞈ g'a ve, g'a ve oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a caˇ tuˬ yehˇ tuˬ loˍ ve ceˇ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le k'o, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ pon G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve. K'o caˇ ve k'oˆ ve k'o chaw ngaˬ hui awˬ pon, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ pon hpehꞈ leh, yehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le yehˇ ve htaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, cuˇ yiˍ piˇ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te leh g'a ve awˬ bon htaꞈ ha lehˬ ha k'a caˇ peuˬ k'o, ha lehˬ ha k'a yehˇ, chi awˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ saˍ laꞈ lonˉ William Shakespeare tehꞈ k'oˆ ve Kaˇlaˇ hpu liꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ yawˇ k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ ha lehˬ ha k'a pyawˬ pyawˬ chehˇ gaˇ laˇ k'oˆ ve, oˇ hk'e te chehˇ gaˇ ve k'o, g'a te tuˬ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ chaw yaˇ geh dawˇ law ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ. Nawˬ aꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ te piˇ tuˬ a shu kaꞈ awˬ vuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ maˇ tcuh piˇ taˍ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ geh geh nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ nawˬ dawˇ law chehˇ ve k'o, dawˇ law taˍ ve maˇ g'a htaˇ, nawˬ hpehꞈ bawˬ la ve yoˬ. Nawˬ haꞈ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ haꞈ piˇ ve htawˇ yawˇ maˇ k'awꞈ haꞈ hk'awꞈ laˇ k'o, haꞈ yawˇ haꞈ hk'awꞈ laˇ ve nawˬ dawˇ law k'o nawˬ hpehꞈ bawˬ ve yoˬ. Haꞈ piˇ ve ceh tiˉ te haꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve taˇ dawˇ law k'o, nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ nyi ma hk'aw weh heuˆ g'a kuiˬ maˇ cawˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law ve teˇ ceuˬ chi awˬ nyi ma haˍ g'awˇ leh hpehꞈ bawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ piˇ g'a ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve, Tcuh yaˇ liꞈ 22:35 awˬ hk'aw lo piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve. G'a ve ha lehˬ ve chaw teˇ g'aˇ chaw yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ yoˬ le. Teˇ hkui tiˉ yawˇ ha lehˬ ve, teˇ hkui gaˬ awˬ ha lehˬ ve mehˆ hpfuhˇ mehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ g'a ha lehˬ ve, nawˬ piˇ a ve pa taw, nawˬ ga piˇ a ve pa taw, nawˬ ga piˇ ve g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ lo ha lehˬ ve sheˍ lehˬ k'ai ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi nyi. Oˇ ve k'oˆ ve chaw nawˬ awˬ pon ca dawˇ maˇ leuˇ leh, nawˬ nyi ma sha jaˇ ve ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw lehˬ, nyi ma haꞈ g'awˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu aꞈ piˇ g'a ve chaw lehˬ, ha lehˬ ha k'a chehˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, nawˬ ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ shu htaꞈ piˇ g'a tuˬ, piˇ g'a ve k'o nawˬ ha lehˬ tuˬ yoˬ. Maˇ piˇ g'a leh nawˬ mawˇ chi htaꞈ hk'aˬ ma cawˬ ve, hk'aˬ ma yawˇ k'ai-o ve ceh tiˉ nawˬ g'aw nyi chehˇ k'o, shaˍ yawˇ k'ai laˇ k'o, shaˍ nyi ma haꞈ g'awˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui geh cawˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ yawˇ k'ai laˇ k'o, ngaˬ hui nyi ma haꞈ g'awˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi ngaˬ hui g'a ve dawˇ ve maˇ heˆ. Oˇ ve chaw yawˇ k'ai chehˇ ve mehˍ. G'a ve a shaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi yawˇ k'ai chehˇ ve, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ yawˇ k'ai chehˇ ve, hk'aˬ ma e chi maˇ heˆ teˇ cawˬ ve k'o, oˇ chi maˇ heˆ teˇ cawˬ ve aꞈ nyi k'o, nawˬ hpehꞈ bawˬ cawˇ ve nawˬ a shaꞈ teꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw g'a ve yawˇ k'ai ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ nyi leh, shu htaꞈ g'a te piˇ a ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a te piˇ ve aꞈ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ, nawˬ tawˇ maˇ yaw sheˍ htaˇ, na yuˬ puiˉ tuˬ awˉ lawˉ loˍ ve ceˇ. Shu k'oˆ ve yaw ve htaꞈ nawˬ awˉ lawˉ peu na nyi. Shu tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e te yaw cawˇ ve htaꞈ shiˍ la ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve aˉ nyi shawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, na yuˬ ve awˬ liˇ htaꞈ yaˇ ehˉ htaˇ k'aꞈ taˍ leh te cawˇ tehꞈ k'oˆ leh maˍ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ shehˍ maˇ le 15:22 awˬ hk'aw lo, na yuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ lehˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ca tuˉ tanˇ piˇ ve aꞈ kehˉ na yuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve pa taw, shu yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ a yeˇ taˍ leh hk'a dehꞈ na nyi piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu yaw laˇ ve htaꞈ nawˬ awˬ hpfuhˇ teh leh na piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shu kaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e le, shu htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e te g'a yaw piˇ tuˬ ve kaꞈ nawˬ shiˍ la ve. Chi pa taw leh nawˬ tawˇ maˇ yaw sheˍ htaˇ, na ve htaꞈ awˉ lawˉ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, nawˬ yehˇ baˬ tehꞈ maˇ dawˇ sheˍ htaˇ awˉ lawˉ peu ca tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ca g'a ve hpu shi htaꞈ yehˇ ve teˇ ceuˬ, yehˇ sha leh yehˇ shawˇ ve yoˬ. Nyi ma kaꞈ sha ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma maˇ ca g'a ve mawˇ htaꞈ k'awꞈ yehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nyi ma htaꞈ haˍ g'awˇ piˇ lawˬ ve yoˬ. Credit card tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ nyi ma mvuhˇmiˬ hk'aw tuˬ chi teˇ ceuˬ yehˇ maˇ g'a sheˍ, maˇ cawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ paˇ awˬ keu mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ k'o credit card k'oˆ ve chi jeˬ vuiˬ ve naˉ neˬ le jeˬ ve, motorcycle aꞈ taˍ leh ngaˬ hui phone aꞈ taˍ leh mawˬ tawˍ kaˇ aꞈ taˍ leh yehˬ aꞈ taˍ leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ teˇ naꞈ kaꞈ ca jeˬ a ve naˉ, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa awˬ meuˇ meuˇ a yehˇ yehˇ shaiˍ ve, chi hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo jehˇ yaˇ maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ shu aꞈ shaiˍ cawˇ ve awˬ pon ceh tiˉ kanˉ g'a te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui yehˇ maˇ sha, daꞈ ve yehˇ gaˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui maˇ ca ve pa taw, ca tehꞈ leh haꞈ shaˉ ve maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma paw le, ngaˬ hui yehˇ maˇ shawˇ. Chi pa taw maˇ ca maˇ yehˇ sheˍ htaˇ awˉ lawˉ peu ca k'oˆ ve maˇ cawˬ cawˬ ve taˇ yehˇ k'oˆ ve, hpu chiˇ aꞈ leh hpu jeˬ aꞈ leh yehˇ ve taˇ te tehꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ mawˇ yawˇ yehˇ ve chaw nyi ma sha ve awˬ lawn, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. A pehˉ meuˇ hko kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ teˇ nyi teˇ htehꞈ pehꞈ laˇ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ 5 naˍ riˍ laˬ paˍ 3 naˍ riˍ laˬ paˍ kaꞈ teˇ htehꞈ teˇ htehꞈ piˇ a ve g'a mawˬ leh teˇ naꞈ te a paˍ chi awˬ, ngaˬ lehˬ teˇ naꞈ kaꞈ te a ve pa taw aꞈ kehˉ leuˉ leh g'a tuˬ yoˬ dawˇ kaꞈ yawˇ teˇ htehꞈ tiˉ k'awꞈ g'a htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ te ve maˇ hteˇ cawˇ, nawˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve ngaˬ hui teˇ naꞈ te a ve kaꞈ teˇ htehꞈ tiˉ g'a ve, chi hk'e ca te la paˍ kaꞈ nawˬ teˇ htehꞈ piˇ ve, nawˬ aꞈ teˇ htehꞈ piˇ laˇ k'oˆ a ve yoˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve a pehˉ meuˇ hko shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, ngaˬ ve hpu htaꞈ ngaˬ yehˇ gaˇ ve hk'e yehˇ maˇ hpehꞈ laˇ, nawˬ hkawehˉ ve laˇ k'oˆ ve Cawˬ kaˬ lo yehˇ ve tawˇ hkawˇ le. Ngaˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ, ngaˬ ve hpu shi htaꞈ ngaˬ yehˇ gaˇ hk'e yehˇ ve, nawˬ hkawehˉ ve laˇ nawˬ k'oˆ tuˬ cawˬ laˇ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ ve mawˇ jeˬ ngaˬ ve hpu shi htaꞈ ngaˬ hui yehˇ gaˇ ve hk'e te yehˇ gaˇ k'o, awˬ lawˉ peuˬ awˬ maˇ yehˇ sheˍ htaˇ g'a ca ve, ca teh ve cawˬ k'o, yaꞈ sheh a pehˉ meuˇ hko kanˉ te la paˍ hk'e le, ha k'aˉ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ piˇ k'o, hk'a biˇ piˇ ve naˉ, 5 naˍ riˍ ca te la kaꞈ teˇ htehꞈ piˇ a ve yoˬ. G'aˇ hpfuhˇ caˇ paˍ kaꞈ teˇ htehꞈ k'oˆ a ve daꞈ ve pa taw teˇ htehꞈ piˇ ve yawˇ maˇ hpiˆ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ca g'a ve mawˇ cawˬ k'o ngaˬ hui yehˇ kaꞈ yehˇ sha jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ yehˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve k'o, hk'a dehꞈ ca, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ, haꞈ shaˉ taˍ ve htaꞈ teˇ pawˆ maˇ la tuˬ te, maˇ la tuˬ te ve chi ve htaꞈ nawˬ yehˇ gaˇ ve hk'e le nyi hk'aˇ hk'a suh yehˇ. Nawˬ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ yehˇ ve aꞈ kehˉ, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve awˬ hk'aw lo, ga piˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ yehˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, hpu maˇ yehˇ sheˍ htaˇ hpu awˬ lawˉ ca tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'a leh, nawˬ bon maˇ lawˬ sheˍ htaˇ, shu htaꞈ venˇbaˆ awˉ lawˉ hpehˇ piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve le. Nawˬ G'uiˬsha geh lo k'ai leh chi hk'e oˇ hk'e ca k'oˆ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ venˇbaˆ taˍ ve cawˬ k'o, nawˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi a hk'e le yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Nawˬ yaꞈ ve awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ te htehꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, yaꞈ e ve hpiˆ ve deˇ deˇ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ cawˇ ve k'o, hk'a te ve hk'a peu-eˬ lehˬ maˇ cawˇ ve teˇ tiˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 30, Maꞈhtehˍ 18 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ G'uiˬsha geh lo k'ai leh bon ca lawˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ aˉ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ te yaꞈ taˍ ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh cawˇ daꞈ tuˬ te aˉ sheˍ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha geh k'ai leh bon ca lawˬ e k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yawˇ geh lo laˬ ve chaw venˇbaˆ taˍ daꞈ leh laˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ heuˆ gaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve jeˬ 100 laˬ chaˇ ve leh jeˬ 100 chaˇ ve chaw, 100 laˬ chaˇ ve kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ ponˬ piˇ ve yoˬ. Ponˬ piˇ ve g'a hkanˍ ve chi awˬ hk'aw leh yawˇ geh teˇ ha chaˇ ve chaw maˇ ponˬ piˇ leh htawnˍ hk'aw lo hpeh keu piˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve, nawˬ ha k'aˉ laˇ ve, nawˬ awˬ shu ha k'aˉ leh ponˬ piˇ cawˇ ve, chi pa taw nawˬ kaꞈ jeˬ maˇ ponˬ laˇ ve ceh htawnˍ hk'aw chehˇ k'oˆ leh k'awꞈ hpeh keu piˇ ve, jeˬ ponˬ piˇ-oˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ ponˬ piˇ k'o, awˬ lawn k'o Yoˇshuˆ htaꞈ maˇ ponˬ piˇ pa taw, chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a-oˬ k'o, ngaˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ g'a k'awꞈ hpehˇ piˇ ve, shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ te leh nawˬ bon lawˬ ve, bon ca ve, bon te ve, bon taˍ ve hk'a peu-eˬ a hk'e le yoˬ. G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh nawˬ bon maˇ te sheˍ, bon maˇ lawˬ sheˍ htaˇ, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ sheˍ k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, nawˬ maˇ g'a hkanˍ sheˍ htaˇ le, nawˬ g'a shu hkanˍ ve htaꞈ nyi, nawˬ awˉ lawˉ peu hkanˍ caˇ nyi k'oˆ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve shu nawˬ hui htaꞈ chi hk'e, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve naˉ, Maꞈhtehˍ liꞈ 7:12, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ k'oˆ ve. Chi pa taw nawˬ maˇ heˆ ve k'o maˇ hkanˍ gaˇ. Maˇ hkanˍ gaˇ k'o nawˬ shu htaꞈ kaꞈ maˇ heˆ ve taˇ te, awˉ lawˉ peu daꞈ ve te piˇ. Shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ hk'e nawˬ shu htaꞈ awˉ lawˉ te piˇ-oˆ. Oˇ hk'e k'o shu kaꞈ nawˬ hui htaꞈ maˇ heˆ ve maˇ te laˇ. Nawˬ maˇ g'a hkanˍ sheˍ htaˇ, nawˬ maˇ hkanˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ taˇ te piˇ. Nawˬ awˉ lawˉ peu hkanˍ nyi, nawˬ yawˇ ve chehˇ kuiˬ chehˇ nyi. Nawˬ hkanˍ maˇ g'a k'o nawˬ kaꞈ taˇ te, nawˬ hkanˍ g'aˇ ve k'o nawˬ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu ve hkawꞈ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, shu htaꞈ maˇ nyi bawˬ sheˍ htaˇ awˉ lawˉ peu haꞈ nyi k'oˆ ve, nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve pa taw nyi bawˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve. Awˬ lawn k'o haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve yoˬ k'oˆ leh 1 Peˍtruˆ liꞈ 4:8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve leh ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ laˇ ve. Chi pa taw nawˬ shu htaꞈ nyi bawˬ ve, shu htaꞈ caˇ ve k'oˆ ve chaw nawˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw nyi bawˬ ve caˇ ve k'oˆ ve cawˬ la k'o nawˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, nawˬ haꞈ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o shu htaꞈ nyi bawˬ ve caˇ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Shu htaꞈ maˇ nyi bawˬ maˇ caˇ k'o, hk'a peu-eˬ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ k'o a shaꞈ teꞈ ve chaw ha lehˬ ve yoˬ, pyawˬ ve yoˬ, nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh nawˬ a maˇ hpehꞈ g'a taˍ k'oˆ leh, hpehˇ baˬ ve maˇ te sheˍ htaˇ nawˬ coˇ caˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. Coˇ caˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ maˇ coˇ caˇ sheˍ ve ceh ceh, nawˬ maˇ hpehꞈ g'a tehꞈ nawˬ maˇ k'oˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ te leh te aˉ nyi-oˬ laˇ naˉ, nawˬ te nyi-oˬ laˇ. Nawˬ te ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˇ laˇ. Hk'a baw mawꞈ te aˉ-oˬ le. Te kaꞈ maˇ te nyi, maˇ kaꞈ maˇ, awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˇ caweh te leh te kaꞈ maˇ te nyi, nyi te leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chaw taˇ k'oˆ. Maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ pa taw nawˬ coˇ caˇ nyi, te nyi, cawˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve k'o leh awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw teˇ hkeh tiˉ hpehꞈ ve, g'a suh tuˬ ve yoˬ le. Te chaˍ jaˇ ve naˉ, nehˆ naw jaˇ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a suh tuˬ ve, paw la ve cawˬ k'o suh ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a ve. Ngaˬ hui awˬ paw la leh a shaꞈ teꞈ chehˇ pa taw g'a suh tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hkui ngaˬ hui maˇ suh sheˍ. Maˇ suh sheˍ ve pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi htaꞈ awˬ bon hk'a caweh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, awˬ bon hk'a caweh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve chi, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh piˇ lawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ ha lehˬ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ a k'a a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu lo cawˬ taˍ ve ha lehˬ ve taˇ pyawˬ hk'aˇ suh k'ai ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ heˆ lawˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, g'aꞈ te leh a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh piˇ lawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ piˇ lawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ ha lehˬ ha k'a chehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ nyi hk'aˇ hk'a suh pyawˬ pyawˬ a shaꞈ teꞈ a veuˬ. Oˇ ve lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ a va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a dawˇ yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ peuˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aˇ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ taˇ pyawˬ htaꞈ te ve maˇ heˆ law. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh g'aꞈ te ve ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ bon cawˬ piˇ lawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Mvuhˇ htiˇ mehˆ mawˬ la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh mehˆ muiˉ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, mehˆ muiˉ naˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ miˍ tuˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ la chehˇ a cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve awˬ hk'aw lo te g'a ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui loˍ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha kuiˬ naꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ lawn, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn, a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ leh hpu law shi law laiˉ ceuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ ga laˇ g'a-o ve maˇ heˆ ve pa taw, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ veuꞈ deh leh teˇ nyi ma hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ k'o, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, co zuhˬ ve geh teˇ geh chehˇ a puiˉ ve awˬ bon, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ leh g'a laˇ ve pa taw g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ k'o cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la ve hk'e, liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi shiˍ la puiˉ la cheuˬ la tuˬ leh, a shaꞈ hu ve kanˉ te k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, daꞈ jaˇ ve hk'aw kanˉ te leh daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh htawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ la tuˬ, Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh ceh tiˉ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tcuh laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ba tawˆ te tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a, nawˬ ga laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yoˬ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve awˬ meh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Hkriꞈ htaꞈ hk'aw laˇ ve awˬ lawn ngaˬ cawˬ gaˇ. Ngaˬ ve baˆ naꞈ oˇ hk'aw g'a nuˇ chehˇ htaˇ, oˇ htaˇ suh ve kanˇ paˆ ngaˬ htaꞈ hpehˇ laˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ a tuˬ awˬ lawn ngaˬ k'aoˍ gaˇ. Oˇ yawˇ ngaˬ hpu piˇ laˇ ve bon biˇ jaˇ. Yawˇ hk'e awˬ chawˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve bon ngaˬ hpu co co biˇ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ bon g'a mawˬ. Ngaˬ dawˇ law kuiˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ piˇ laˇ. Ngaˬ co ha yaꞈ k'aw hk'oˆ toˇ k'ai sha jaˇ. Yawˇ ve bon htaˇ ngaˬ dawˇ nyi ma leh taˇ, miˬguiˬ awˬ shiˍ htaꞈ ngaˬ maˇ k'awꞈ heuˆ gaˇ. Oˇ yawˇ ngaˬ hpu piˇ laˇ ve bon biˇ jaˇ. Yawˇ hk'e awˬ chawˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve bon ngaˬ hpu co co biˇ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ bon g'a mawˬ. Ngaˬ teˇ hinˉ hk'aw a shaꞈ g'a te chehˇ htawˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ ngaˬ ca chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Ngaˬ teˇ co-e a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ htawˇ, ngaˬ htaꞈ yawˇ awˬ bon piˇ laˇ ve maˇ lehˬ, oˇ yawˇ ngaˬ hpu piˇ laˇ ve bon biˇ jaˇ. Yawˇ hk'e awˬ chawˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve bon ngaˬ hpu co co biˇ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ bon g'a mawˬ.